Yeah, yuh done know. Daily lifestyle, yuh see mi, right now we a mek di charts. Just enter GBP AUD fi a sell. At the very least, we a look fi dat is 81 pips out. Yuh see mi? Done know bredda JJ, deh round deh. Done know, call him di iPhone god, yuh know. Cooler one, nothing but Apple devices, yuh see it? Yeah, man. Daily motivation, yuh see it? So we do it. Stay lit, yuh see it? So we do it. Yo, what kind of kush yuh a beat again, JJ? Sour diesel and bubble gum. Sour diesel and bubble gum. Yuh know yuh ting go? Yo, we here, yuh see it? Freelance never run. I'm out.